Hitako publication hoe médialy les artisans. Le petit artisan Anosibe, médialy. Ohatra zegny l'hôtel maventy mandray client. Ireo zegny fa misy raha jiaby amindreo. Reo misy art malagasy, reo misy zaitra, reo misy jeu malgache. Raha jiaby amindreo complet. Mpivarotra madinika an-tany aty amizay zegny sahirana. Ela nahitako sujet io fa anareo tompony tsy tetrika e. Aminakahy anareo boka ça va fo. Fa anareo zio ny hetsiky. Za ndraiky paregny hetsikitsiky koa. Normalement, karaha ataon'ny Nosibelville miaigny amin'ny tourisme. On est tous d'accord. Zegny faute mpivolomagna fa touriste fo. Nagnino ma? Izy koa nareo manangana association. Miaro zonareo artisan madiniky. Hein? Restaurant, ireo fa tompy restaurant, chambre, fanindreo. Olondreo mihina amindreo, mipetraka amindreo, magnefa donc c'est tout à fait normal. Fa les artisans, les artisanats regny tsy azo alafo agnatiny restaurant ndreo ndraiky. Comment ça s'appelle? Chambre ndreo sy ny tariny. Tsy mahazo alafo amindreo grand hôtel regny. Karaha ataony fa hela andilagna fa managna ninazy. Royal Beach zay koa eky managna. Amindreo zegny zaitra jiaby, ry lavaniry, raha jiaby, ry sary sokitry. Fa misy olo zegny alandreo zy magnano livraison amindreo, alendreo bojobojoma koa. Ireo miady vatra mangala bojoma. Ireo amizay mangala pourcentage amin'ny client avy amindreo. Ke anareo fa nifoha zio, mifoaza fekiny. Aza mandreky. Atsangana nareo solution meko nareo manangana association nareo. Manangana association miady am raha zegny. L'hôtel maventy jiaby tsy mahazo magnano artisan. Tsisy artisanat azondreo alafo. Reo fa tompiny l'hôtel, client-ndreo magnefa amindreo. Basta. Basta eo, vita eo ndreo. Fa mba antany agny ireo client igny mivanga raha antany agny. Haratany tsy mampajary jerindreo, ireo fa mambara fa koa mivanga antany agny, agny ny faux marque, agny ny tsy manjary, fa ribribendreo reo client. Zay boka asandreo io. On va pas se mentir, il faut même pas mentir à soi-même. Ke atsangana nareo association nareo Nosibe mavita zegny. Manangana nareo association miaro zonareo mpivarotro madiniky amin'ny artisanat. Sary sokitry, zaitra, rasa antagnana jiaby, magnano satroko, magnano lambaka. Arovanareo io fa io asanareo. Io tsy asan'ny l'hôtel maventy aby reo zegny. Zegny tsy asandreo. Fa io asan'ny tagnana nareo. Misy publicité zegny hitako. Boboboka tam TV mbala za eliely. Arovako ny asako izy. Amboarako ny karatro izy. Donc, aza mba tia tegna karaha io koa ry sasany mandeha mijokojoko amin'ny l'hôtel ndraiky restaurant agny. Mandeha mandafo artisanandreo igny amin'ny l'hôtellerie. Au lieu que de razahoanao 25 000 alafonao amin'ny l'hôtel 10 000 ndraiky 12 500. Amin'ny ara-tsiam-pagnahy. Ke aleo nareo mamorogna association miady amle fivarotany l'hôtel maventy reto artisanat reto. Reo tsy mahazo magnano artisan agnatin'ny l'hôtel reo. Zegny raha tokony iadivanareo complètement fa droit nareo zegny. L'hôtel jiaby tsy mahazo magnano artisanat. Ry mpivatro lavany, huile essentielle, essence de girofle. Regny menaka langilangy, igny tokony vidigna aminareo antany aty nareo madinika aty. Ireo fa mandray volan'ny restaurant reo, volindreo olo igny tout tralala l'étranger, igny famposondreo. Ataovanareo association. Atsangananareo. Manohagna zegny. Satria koa gany karaha io fa nareo tsy hinan-kanigny marigny. Anareo tsy hinan-kanigny satria reo l'hôtel fa mangala vola jiaby. Sady azondreo volan'ny client-ndreo, azondreo volan'ny artisanat jiaby. Reo client igny boka mitsangatsangana amizah fo, fa tsy raha vidindreo fa tout y compris zegny dans l'hôtel ndreo. Ka iadivanareo mba oraran'ny lalagna Nosibe ao, mba samby mihinagna olo jiaby fa tsy ny voky ihany vokisina. Zay boka nyo, voky ihany vokisina. Ka zonareo iadivanareo.
Rafuzanao raha matadidy raha sary sokitry le masky amboala masky iry caméléon iry baobaby sary sokitry iadivanareo zonareo azonareo atao zegny manangana association raiky anareo anareo mangala journaliste magnambara fa une bine association nareo fa nareo tsy namza journaliste capture fa mbarako anareo nos bien journaliste capture fo tsy magnano descente tsy avy amza nareo alefa aminany privé vovô zegny vovô izy amzay copier bêtement fo mi copier bêtement fo izy magnapetraka ary mira anazy ary donc zegny alanareo mbarako anareo sandra ke anareo tous les droits miadzonareo amzegny satria samby mamelon-tegna anareo ireo fa mi-occuper la plus grande place am tanana io la place fa tsy azonareo la plupart satria fiezindreo la place jiaby am clientndreo hazahoandreo vola déjà de 1 de 2 izy koa tsisy vola tsy mahazo mandeha place misy ireo anareo mbo tokony hitsimpigny ireo madinidiniky hinanareo vary koa mana raha jiaby avorondreo amindreo ke anareo managna droit manangana association manohagna raha zegny manohitry raha zegny fa io ravagna edy iadivanareo zonareo iadiva izy koa reo vazahaina andeha niboaka nahitanareo chambre naka chambre kara zegny am place kara zegny anao viariva andesa zany anao igny loso igny ndraiky normal aminaka satria ile vazaha mihitsy ndreo nikaiky anao nahitanao tantany tagny anao mavy am chambre naka igny normal fa izy koa ke i restaurant ndraiky chambre viendreo l'hôtel viendreo indreo tompony raha jiaby non c'est pas logique et c'est pas normal ka iadivanareo zonareo nareo nosy be anareo jiaby ko miaraka mitsangana magnano jery araiky vitanareo ntsakany sy andavany zegny vitanareo zegny zonareo hazonareo fa koa ke anareo hitaveravera io fo nganjary vera nareo koa hitaveravera hatria mposondreo feno fo hatria fa firy million azondreo ro olo baka ty mijotso amle aéroport chambre jiaby ko réservé tobily quad raha jiaby fa voahefa aloha reo mandeha Madagasikara tsy agny reo magnefa zo mbala baka tifo imagine izy koa toatsika baka en français de départ tsy ambaniny 1500 1300 euros aller retour amin'ny avion chambre andreo amzay imaginons chambre zegny eo amin'ny 1,5 million 2 millions par jour ny farany mora amindreo luxe io reo magnano une semaine 15 jours voire 6 jours imagine agnatin'izy igny amzay reo fandafosandreo ary malagasy jiaby am tanana amindreo reo ne gagnant raha vidindreo 5000 10000 amin'ny olo tsotra madinika aty ireo amzay mandafo zigny amin'ny 300 400 000 zonareo iadivanareo anareo fanatsaro fanifoha fa hoe fa zay tsy profite tsisy raha azo nefa l'hôtel ndraiky restaurant mandray raha jiaby zay mpivarotra madiniky tsy mihinan-kany mitsangana nareo mitsangana angalanareo rendez-vous amin'ny maire ndraiky député nareo koa za tsara nainao sy be misy député volanko tsy haiko nosy be misy député maire fo haiko monsieur Vita Zarga fa député tsara regny koa tsara regny koa raha hitako nataony fa nagname ordinateur préfecture zay ma raha ny vahoaka sa raha ny préfecture jerinay zariagna je vois pas pourquoi zegny atao publicité nagnano pavé baka en place zegny direct am tati krisinazy ary pavé mandeha aminazy ary publicité ny maromaro zegny hitako tao fa je dis tout ça pourquoi tsy raha ny vahoaka ny manaitra anao fa raha ninao manokagna non mais c'est insensé madame c'est insensé j'ai rien contre votre député Nosy-Be mais je vois pas je vois pas ça mène où quoi ça mène où c'est qu'elle fait ça fait quel effet sur le peuple de Nosy-Be quoi ça fait quel effet quoi après marmar lo mitaregna ndi tsakaraka député mais sera koragna député député jamais sur place son adjoint pareil jamais hita arehagna antragno agny adjoint nazy antragno tsakarahagna izy koa misy signature ilaigny déjà député introuvable adjoint misengisengy fa manapahaizagna sady misy ty non mampalahelo fiainagna gasy tegna mampalahelo bon bref juste entre parenthèses
fa anareo magnatonga tsangana association nareo miady zo nareo. Izy koa tsy regnindreo ampanongenareo Tananarivo satria anareo fa tsisy ino raha ty adeko koa zegny décentralisation sy ny tariny fa tsisy raha jiaby Tananarivo manapaka izy. Alefa nareo Tananarivo fa Tananarivo io accepté satria Tananarivo ary anao koa fa mitady malagasy anao mandeha Beoririky mandeha Tsekoia agny anao mandeha mizaha ary malagasy nao fa anao tsy ahita izy agnatin'ny Grand Hotel zegny. Niente, nada, pipota, tsisy rien du tout. Io koa iadivagna io hazo zegny ndraiky assuré koa iadivanareo zonareo io nareo mpivarotro madiniky mpagnano raha malagasy madiniky io azonareo raha karaha zegny. Tsangana nareo magnatony monsieur le préfet nareo mangala rendez-vous aminany raha karaha ty mampalahelo zahay zahay tsy mahazo ny marigny io tandrignesinareo version monsieur le préfet koa tsoha fo koa mba maharegny mandeha nareo magnatony préfecture raha karaha zegny atogninareo maire na député anareo bakary magnatony anareo préfecture arignesanareo version ndreo izy koa reo fa tsisy naharegny reo raha jiaby zegny panonganareo dossier nareo hatria koa mitohitohy fo io maro marigny fampihina velogno tsy hinan-kanigny koa mitohitohy fo raha jiaby restaurant fo mandafo izy raha jiaby complet reo sady fa magnano hany reo tompiny tragno andriagna ireo koa tompiny ara malagasy jiaby c'est pas normal o izy reo amin'ny Mansory c'est pas normal. Ambary vato anao navy ndraiky ambary vato fa tsisy ankomba reo jiaby fa mifindran-tafondro ambalaka reo ndraiky alaka na de tafondro raha vilato anareo fa nifoha zao za mifoaza tsara azama ndraiky zonareo iadiva satria io fotom-pivelomany 98% olo anao Siberia mivelogno amin'ny tourisme 98%. Fa zo tatato potiky marigny potendreo hôtel maventy reo potipotendreo nareo tsisy hinananareo tsisy razonareo varotigny reo mandalo reo mizaha fo za tsara décoration ry poivre rouge poivre vert poivre noir mizaha fo reo nareo mikaiky reo igny approché vous voulez quelque chose non on a déjà acheté dans notre hôtel mazava baka zegny mazava ane zegny zonareo iadivanareo tsisy konkoatran'izegny mitsangana magnanaova association atria koa olo aroe fo andeha angatika débat amizegny amin'ny maire ndraiky député ndraiky chef district tsy possible zegny ivaha fa manangana association nareo asionareo statut association nareo miaro anareo artisan madiniky mpivarotro madiniky jiaby mpagnano asan-tagnana madiniky jiaby agnatin'izegny igny ny angatahanareo audience amin'olo maventy ary atsangana nareo fa hoe ireo mba fa tompiny restaurant tompiny l'hôtel reo tompiny raha maventy jiaby mba ny madiniky nay mbila aminay zegny raha iadiva ireo tompiny lakoky reo tompiny koady reo tompiny chambre reo tompiny sakafo mo tsy mahampy fo zegny zala ireo vahoaka madiniky mandafondafo sarosokitra mbo hamilomandreo zanakandreo ndraiky vadindreo koa mbala bloquegny fo koa eza ny afarany Madagasikara malalatsika ty faran'olo jiaby modirika an-dranomasina agny handilimogno ary feky ny milomaloma ary satria fa tsisy raha ilaigny baka Madagasikara ranomasina valampariako izy mpanjaka igny Andrenampoinimerigny izy io donc fa tsisy ranomasina valampari ao olo jiaby zao fa tipolonzy kandendranomasina fa tsy ty doko an-tanàna zegny ediny momba anareo fa nahatsarony fo mifoaza ho zao tohizako hely za manohitohy fogako fa lerana karaha tohizako mba hitanareo madrako aby fivavahagna amitsika Madagasikara fa nandika tsipiky hitanareo mon père agnova sexe ny tsaiky agnaty kibony reny fa inona le zaza ao anaty kibo ho izy tsy haiko zy vehivavy tsy haiko zy lehilahy ovako izy
izy ndreta Jesosy Kristy fo nalefa ny babany taty an-tany honoko. Tsy haiko zina marina tsy marina, tsy haiko politikin'ny Vatican fo koa. Tsara na nagnova tsy haiko agnatin'ny kibo zegny na lenana magnangy. I pasteur igny mendriky gadragna fa karaha igny avian'olo boko mamon'olo. Izy igny zao afaka ambaranao fa anao zao mety tapahanao lohan'ny fulany fa i tsy maty io izy. Afaka ataony zegny. Titehin'olo igny amizay lohan'olo igny olo igny maty. Koa za fanjakana ta Madagasikara atao pasteur igny gadreko. Satria igny olo mendriky gadregny igny. Mampiteny ny mona. Mampaheno ny tsisy sofiny. Aieky atsaiky hagnatin'ny kibon'olo aky anao mavita magnova sexinany tout de suite yo. Mifoaza ry gasy fa mandrelo. Avoko boka zaga tukikina iny ady. Koa za pitondra fanjakana ny gadreko pasteur igny tsy nambelako negny salama. Atria izo mbombarany ro holonany io mindona ro mitombotombokolo meso fa tsontsoronany tsy mboraka. Za magnamia garanti fa za pasteur. Loso amizay ry foagna be mamony ahodinany. Farandra heko have eo za taminareo fa izy manomboka Madagasikara tsy heko. Misy l'eglize Nosbe ao. Abaka olo Nosbe raha ao fo eko, tsy mera hera. Misy l'eglize Nosbe ao, anao mandeha mivava akao. Iska anao mahita olo ndesinao mivava akao, tafivava akao, anao mahazo vola, anao ifegny. Magnangy pasteur an l'eglize izy. Tsameko anao l'eglize io, raze. Allo sibe. Allo sibe misy raze. Iska anao mitonga olo mivava akao, ke tafidiky ni vava akao, anao ifegny. Amiagna tia anao satria nahatondra ondry vero izy ro. Nareo tantarako raha momba fivavahagna. Ino zegny avieko, tsy te fivavahagna, nareo tantarako. Tantarako anareo. Hatibaka navy nivavaka nare. Mandeha mitoriteny aby familanja beboly igny fa tsisy jaly azo honogno. Navy nataoko aby raha zegny. Zata nareo io. Komanseko tamy la famille reniko. Tsy zaho zay mbola teteniky. Jesosy mamonjy lalagna mandeha amin'ny Ebenezera Ambonara. Tsendriky tragno vato be karaha igny. Vadiny mamahelinay ty pijibiky dingadingana. Mbala dingadingana fa dingadingana ngovo jiaby. Iro tafidiky nivavaka am Jesosy mamonjy ambarako anao manandraha ro volamena tsy volamena. Nambarany pasteur tan foto zata doko kadirin tsaiky teo 7 ans 8 ans ravlanko aminareo zegny. Za tsaiky fito taogno valo taogno fa m-telopolo mandilatra. Donc tsy raha niany tsy raha nomaly. J'ai une mémoire de crevette ndraiky éléphant donc ato lera zo tsaroko lera zo adignako. Vola jiaby hazo baka mijibiky dingadingana igny aterigny am pasteur. Nanonga tragno vato ben Jesosy mamonjy re. Zay tsy sakindreo fa maragna. Jojofeko hipy edy ro. Atreo maheloko zay raha nipetraka taminay teo. Vola nagnano karaha ty. Vola menano aterigny aty fa folo karena. Vola menano mamahelinay jiaby igny naterigny tary. Jesosy mamonjy zami ambanareo za misy dossier ndraiky archive io za managna maro. Am taoniny raha io aminaka tsindriagna tsy voatsindry. Irony komansi nampanoga fondation Jesosy mamonjy nampa Jesosy mamonjy nosy be. Mamaheloko zegny ndraiky vadiny. Nandeha fotoagna nandeha handra nanonga hasa igny nandeha volamena jiaby fa tsisy raha azo honogno mamahelinay ty ndraiky fa nataonay jiaby la famille lefaka. Kutroko accidentery vadiny igny tamy fijibiagna la naty vadiny zaraiky ediny tsy naty paralysé 4-5 jours tavela tandranomasigny tsy naty lehilahy fa paralysé. Ino raha nisy? Nangataka fagnampiagna amizay baka amy l'eglise fa folo karena jiaby ary. Tsisy raha azonay ataonareo nambarany pasteur. Tsisy. Na ny fagnampiagna, na ny tahany marary, tsisy. Jusqu'à zo mamaheloko igny tsy lopilopy. Zanaka amizay nagnano ety io. Vola jiaby lany l'eglise. Jesosy mamonjy Elville nosy be lalagna mandeha amin'ny école Ebenezera. Volako eto zegny. Donc tsy raha niany nomaly tantareko zegny. Tsy holo mahay tantara zegny fa zany hegny tamizegny. Toy tantara, bebe zary babanay ndraiky reninay nivavaka.
Babanena ngambara zaolo migaka toka zaolo misy lavy tsy possible za hagnaraka raha ataony fivavahagna ty fa nareo man hanam-bavaka taminay zanakany loso zay hegny nivavaka hozonto fivavahagna marandraigny matsagna ariva ke za garçon manke za kamaradinaka lelahy za tsisy kamarady magnangy zay koa za fa bezo fa za tiako kamaradiko jiaby lelahy terrain labola ry tragnonakahy milomay miragna kaka za torony terrain ndray folo zay tsisy dikany aminaka ta l'époque ke fitiavako kamarady lelahy fa navy agnaty l'église ao tsikotsiko ma lelahy nani izy za amzo tsara ni asa loha feky hiaraka amin'ny lelahy zay tsara ndiniko nangigny fo za nek za baka teo be niaraka amin'olo niteraka nanambady mivavaka fo fitiavagna olo fa manompo à gauche à droite amzo kotroko zanako igny tsy nararina vadibadiky potriky zanako igny naty nariako beboly tsy hitako varany nampoko zagnahary ke zanako tsy manantsigny vonigny baka nariako beboly niala ty za déclare forfait za fo déclare forfait donc za tsy mahay zagnahary na misy marigny na tsisy marigny fa za aloha reraka zisaketo reraka za kabaron'ny l'église kabaron'ny fivavahagna tsikotsiko fo fangalagna vadin'olo fo tsisy koa anao mahita reo misanjy mitikatika magnary azovy koa vadin'olo songoinao mboka baka keto zegny fo agnatin'ny fivavahagna soi-disant koa Madagasikara ke koa za mpody amle pasteur agnova sexe igny tokony gadregny igny pasteur igny prison tany mety agnapitragna igny atri mbo ambara ndavolako amareo zegny hoavy vavako ty ndraiky alevana ro hono le vidéo nataoko teto karaha naboaka ny vavako ty ino karaha zegny miboaka edy zay raha tokony alena ro mpagnaraka za ono hoe ino raha nivolagny vavako ty kisendrasendraka tsy niboaka ao mbo irainy ro mpivavaka aby io mifampitititehana reo fampitomboa meso fa tsisy maty anareo fa amin'ny agnaran'i Jesosy tonga démissaire mira fampitrebiky amizay ro eto za volagna zegny ate eto andrany any halihaligny jiaby ty za volagna zegny fa matra anareo io iboaka raha volako zegny aza samboary ny fanjakana fo pasteur vendragna karaha igny igny pasteur vendragna igny ke zegny ny hantony tsy jiriako ny fivavahagna donc za lasa ate zegny anao tsy mino zagnahary fa anao tompony zagnahary ny tegnanao zegny ny atao hoe ate atria za mandeha mitady vola zagnahary tsio za fo mantrenitreky tsary hitako zay tsary fanody aminaka baka raha hinoko zegny mba fanody za koa ny manafolaigny na za koa ny laholo igny raha jiaby navy aminao tsisy koa tsy zagnahary ty mataia aia dressinany za mila dressiny zagnahary aia za mba hagnatony za misy koragna teko atao aminany baka non za tsy mankadala olo mivavaka fa misy raha tokony fa misy raha mamoampampagna za tsy mankadala olo mivavaka koa ntiako fa tsika koa mangala ono ankamarozandro olo mivavaka io mitsy lombolombony devoly amin'ny raha tiany jery raha tsy jery magnamiamianao volagna ambarako anao mikafagna mitaholagna anao ro mizo milanja baiboly matin midi soir amin'ny agnaran'i Jesosy fo ro matin midi soir asazonareo ono ro mizay be sermony koa boka rango nisiany ampiliba filiportatif reto amtao micro bazar igny tempanao jiaby tiapoaka tsy koragna mandeha fa zegny edina aby rabako aby jijitsika niany fa handesa moramora fa mibodibodiko aminareo haiko fo farahandra havy fa izy hanomboka Madagasikara tsy nisotra tagnatin'ny baiboly Genesis jusqu'à amin'ny apocalypse to tsy nisotra fa manomboka Madagasikara farandra tsy nisoratra to zegny ny mampalahelo zegny fo ny mampalahelo fa mibaribary fa farandra manomboka Madagasikara hatsika fa tsy mila magnontany fagnolagnana nagnadary fa netitetiky olo lohan'olo mahitohito tsy indry azo legny ny managna grady mamonomono ny madiniky raha jiaby tagnatin'ny baiboly to zegny fa niboaka jiaby
fa niboaka jiaby koragnan'ny Baiboly koa tsy raha vandivandin'ny Vatican. Vatican boka magnaboaka Baiboly io, ha? Koa tsy raha vandivandin'ny Vatican, fa niboaka koragna jiaby. Tokony alaitsika sara an-tsaigny ndraiky fa première guerre mondiale ndraiky deuxième guerre mondiale, Vatican nagnapoka izy. Vatican nagnaboagno izy. Ikaiky torimaso edy baka lonjany fivolagnany eto mandry. Niandry koa lonja baketo raha dodony ma. Mandry koa lonja baketo. Mampalahelo za.